Baru-baru ini Raffi Ahmad mengunggah video Nagita Slavina tidur sambil ngorok. Postingan Raffi Ahmad menunjukkan Nagita Slavina tertidur sampai ngorok tersebut langsung menuai beragam komentar. Raffi Ahmad pun disebut tak takut untuk menjahili Nagita Slavina, bahkan dirinya merekam sang istri tengah tertidur pulas. Gaya tidur Nagita Slavina atau biasa disapa Gigi ini menjadi perbincangan viral. Sebab, Gigi disebut masih nampak cantik walau dirinya sangat nyenyak tertidur sampai ngorok. Good night guys. Mimpi indah sekali. Cemana? Tulis Raffi Ahmad di Instagramnya pada Minggu, 12 Mei 2024. Ibu tiga anak itu seperti tak sadar direkam oleh Raffi. Bahkan, ia tak merasa terganggu sama sekali saat Raffi diam-diam mengambil video. Video Nagita ngorok ini lantas mencuri perhatian netizen. Juga tak sedikit yang memuji paras Nagita yang masih cantik bahkan saat tertidur. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.